The Imp of the Perverse. A short story written by Edgar Allan Poe and read for you in both Spanish and English. Please enjoy. In the consideration of the faculties and impulses, of the prima mobilia of the human soul, the phrenologists have failed to make room for a propensity which, although obviously existing as a radical, primitive, irreducible sentiment, has been equally overlooked by all the moralists who have preceded them. Al considerar las facultades e impulsos, los prima mobilia del alma humana, los frenólogos no han dejado espacio para una propensión que, aunque claramente existente como un sentimiento radical, primitivo e irreductible, ha sido igualmente pasada por alto por todos los moralistas que los han antecedido. In the pure arrogance of the reason, we have all overlooked it. En la pura arrogancia de la razón, todos la hemos pasado por alto. We have suffered its existence to escape our senses, solely through want of belief of faith, whether it be faith in revelation or faith in the Kabbalah. Hemos permitido que su existencia se escape de nuestros sentidos, únicamente por falta de creencia, de fe, ya sea fe en la revelación o fe en la Cábala. The idea of it has never occurred to us, simply because of its supererogation. La idea de ello nunca se nos ha ocurrido, simplemente debido a su carácter superfluo. We saw no need of the impulse, for the propensity. No veíamos ninguna necesidad de ese impulso, de esa propensión. We could not perceive its necessity. No podíamos percibir su necesidad. We could not understand, that is to say, we could not have understood, had the notion of this prima mobile ever obtruded itself. We could not have understood in what manner it might be made to further the objects of humanity, either temporal or eternal. No podíamos comprender, es decir, no habríamos podido comprender, si la idea de este primum mobile se nos hubiera impuesto. No habríamos entendido de qué manera podría servir a los propósitos de la humanidad, ya fueran temporales o eternos. It cannot be denied that phrenology and, in great measure, all metaphysicianism have been concocted a priori. No se puede negar que la frenología y, en gran medida, toda la metafísica se han elaborado a priori. The intellectual or logical man, rather than the understanding or observant man, set himself to imagine designs, to dictate purposes to God. El hombre intelectual o lógico, en lugar del hombre comprensivo u observador, se dedicó a idear propósitos, a dictar fines a Dios. Having thus fathomed, to his satisfaction, the intentions of Jehovah, out of these intentions he built his innumerable systems of mind. Habiendo sondeado de este modo, a su satisfacción, las intenciones de Jehová, construyó a partir de ellas sus innumerables sistemas de la mente. In the matter of phrenology, for example, we first determined, naturally enough, that it was the design of the deity that man should eat. En la cuestión de la frenología, por ejemplo, primero determinamos, de manera bastante natural, que era el designio de la deidad que el hombre comiera. We then assigned to man an organ of alimentiveness, and this organ is the scourge with which the deity compels man, will I nil I, into eating. Luego le asignamos al hombre un órgano de alimentividad, y este órgano es el azote con el cual la deidad lo obliga, quiera o no, a comer. Secondly, having settled it to be God's will that man should continue his species, we discovered an organ of amativeness, forthwith. En segundo lugar, después de establecer que es la voluntad de Dios que el hombre perpetúe su especie, descubrimos de inmediato un órgano de amatividad. And so with combativeness, with ideality, with causality, with constructiveness, so, in short, with every organ, whether representing a propensity, a moral sentiment or a faculty of the pure intellect. Y así con la combatividad, con la idealidad, con la causalidad, con la constructividad, así, en resumen, con cada órgano, ya represente una propensión, un sentimiento moral o una facultad del intelecto puro. And in these arrangements of the principia of human action, the Spurzheimites, whether right or wrong in part or upon the whole, have but followed in principle the footsteps of their predecessors, deducing and establishing everything from the preconceived destiny of man, and upon the ground of the objects of his Creator. Y en estas disposiciones de los principia de la acción humana, los spurzheimianos, tengan o no razón, en parte o en conjunto, no han hecho sino seguir, en principio, los pasos de sus predecesores, deduciendo y estableciendo todo a partir del destino preconcebido del hombre y sobre la base de los propósitos de su Creador. It would have been wiser, it would have been safer, to classify, if classify we must, upon the basis of what man usually or occasionally did,
and was always occasionally doing, rather than upon the basis of what we took it for granted the deity intended him to do. Habría sido más sensato, habría sido más seguro, clasificar, si es que debemos clasificar, basándonos en lo que el hombre solía o de vez en cuando hacía, y siempre estuvo haciendo ocasionalmente, en lugar de basarnos en lo que dábamos por sentado que la deidad pretendía que hiciera. If we cannot comprehend God in his visible works, how then in his inconceivable thoughts, that call the works into being? Si no podemos comprender a Dios en sus obras visibles, ¿cómo entonces en sus pensamientos inconcebibles, que dan origen a esas obras? If we cannot understand him in his objective creatures, how then in his substantive moods and phases of creation? Si no podemos entenderlo en sus criaturas objetivas, ¿cómo entonces en sus estados y fases sustantivas de creación? Induction, a posteriori, would have brought phrenology to admit, as an innate and primitive principle of human action, a paradoxical something, which we may call perverseness, for want of a more characteristic term. La inducción, a posteriori, habría llevado a la frenología a admitir, como un principio innato y primitivo de la acción humana, algo paradójico, que podemos llamar perversidad, a falta de un término más característico. In the sense I intend, it is, in fact, a mobile without motive, a motive not motivate. En el sentido que pretendo, es, de hecho, un móvil sin motivo, un motivo no motivado. Through its promptings we act without comprehensible object, or if this shall be understood as a contradiction in terms, we may so far modify the proposition as to say, that through its promptings we act, for the reason that we should not. Bajo su estímulo actuamos sin un objetivo comprensible, o, si esto se entiende como una contradicción en los términos, podemos modificar la proposición hasta decir que, bajo su influencia, actuamos precisamente porque no deberíamos hacerlo. In theory, no reason can be more unreasonable, but in fact, there is none more strong. En teoría, ninguna razón puede ser más irracional, pero, en la práctica, ninguna es más poderosa. With certain minds, under certain conditions, it becomes absolutely irresistible. En ciertas mentes, bajo ciertas condiciones, se vuelve absolutamente irresistible. I am not more certain that I breathe, than that the assurance of the wrong or error of any action is often the one unconquerable force which impels us, and alone impels us to its prosecution. No estoy más seguro de que respiro que de que la certeza del mal o error de una acción es a menudo la única fuerza inconquistable que nos impulsa, y únicamente nos impulsa, a llevarla a cabo. Nor will this overwhelming tendency to do wrong for the wrong's sake admit of analysis, or resolution into ulterior elements. Tampoco esta abrumadora tendencia a obrar mal por el simple hecho de hacerlo admitirá análisis ni descomposición en elementos ulteriores. It is a radical, a primitive impulse, elementary. Es un impulso radical, primitivo, elemental. It will be said, I am aware, that when we persist in acts because we feel we should not persist in them, our conduct is but a modification of that which ordinarily springs from the combativeness of phrenology. Se dirá, lo sé, que cuando persistimos en actos porque sentimos que no deberíamos, nuestra conducta no es más que una modificación de lo que normalmente surge de la combatividad de la frenología. But a glance will show the fallacy of this idea. Pero con solo mirarlo se ve la falacia de esa idea. The phrenological combativeness has for its essence the necessity of self-defense. La combatividad frenológica tiene por esencia la necesidad de la autodefensa. It is our safeguard against injury. Es nuestra protección contra el daño. Its principle regards our well-being, and thus the desire to be well is excited simultaneously with its development. Su principio se refiere a nuestro bienestar, y por ende, el deseo de estar bien se despierta al mismo tiempo que su desarrollo. It follows that the desire to be well must be excited simultaneously with any principle which shall be merely a modification of combativeness, but in the case of that something which I term perverseness, the desire to be well is not only not aroused, but a strongly antagonistical sentiment exists. De ello se deduce que el deseo de estar bien debe despertarse simultáneamente con todo principio que sea meramente una modificación de la combatividad, pero en el caso de eso que llamo perversidad, el deseo de estar bien no solo no se despierta, sino que existe un sentimiento fuertemente antagónico. An appeal to one's own heart is, after all, the best reply to the sophistry just noticed. Apelar al propio corazón es, en definitiva,
la mejor respuesta al sofisma que acabamos de mencionar. No one who trustingly consults and thoroughly questions his own soul will be disposed to deny the entire radicalness of the propensity in question. Nadie que consulte con confianza y cuestione a fondo su propia alma estará dispuesto a negar la naturaleza completamente radical de la propensión en cuestión. It is not more incomprehensible than distinctive. No es más incomprensible que distintiva. There lives no man who at some period has not been tormented, for example, by an earnest desire to tantalize a listener by circumlocution. No exist hombre que, en algún momento, no haya sido atormentado, por ejemplo, por un deseo vehemente de irritar a quien escucha mediante circunloquios. The speaker is aware that he displeases, he has every intention to please, he is usually curt, precise, and clear. The most laconic and luminous language is struggling for utterance upon his tongue. It is only with difficulty that he restrains himself from giving it flow. He dreads and deprecates the anger of him whom he addresses. Yet the thought strikes him, that by certain involutions and parentheses this anger may be engendered. El orador sabe que desagrada. Tiene toda la intención de agradar, habitualmente es parco, preciso y claro. El lenguaje más lacónico y lúcido pugna por salir de su boca. Solo con dificultad se contiene de darle rienda suelta. Teme y detesta la ira de quien lo escucha. Sin embargo, le asalta la idea de que mediante ciertos rodeos y paréntesis puede provocar esa ira. That single thought is enough. Ese solo pensamiento basta. The impulse increases to a wish, the wish to a desire, the desire to an uncontrollable longing, and the longing to the deep regret and mortification of the speaker, and in defiance of all consequences, is indulged. El impulso crece hasta volverse anhelo. El anhelo se convierte en deseo, el deseo en un afán incontrolable, y ese afán, para profundo pesar y vergüenza del orador, y desafiando toda consecuencia, se consuma. We have a task before us which must be speedily performed. Tenemos ante nosotros una tarea que debemos realizar rápidamente. We know that it will be ruinous to make delay. Sabemos que retrasarla será desastroso. The most important crisis of our life calls, trumpet-tongued, for immediate energy and action. La crisis más importante de nuestra vida reclama, a voz de trompeta, energía y acción inmediatas. We glow, we are consumed with eagerness to commence the work, with the anticipation of whose glorious result our whole souls are on fire. Ardemos, estamos ansiosos por comenzar la labor, anticipando un resultado tan glorioso que enciende toda nuestra alma. It shall be undertaken today, and yet we put it off until tomorrow, and why? Debe llevarse a cabo hoy, se hará hoy, y sin embargo la posponemos hasta mañana. ¿Y por qué? There is no answer, except that we feel perverse, using the word with no comprehension of the principle. No hay respuesta, salvo que nos sentimos perversos, usando la palabra sin comprender el principio que encierra. Tomorrow arrives, and with it a more impatient anxiety to do our duty, but with this very increase of anxiety arrives, also a nameless, a positively fearful, because unfathomable craving for delay. Llega el mañana, y con él una ansiedad más impaciente por cumplir con nuestro deber, pero junto a este incremento de ansiedad llega también un anhelo sin nombre, realmente temible, pues es insondable, el anhelo de postergar. This craving gathers strength as the moments fly. Este ansia cobra fuerza a medida que transcurren los instantes. The last hour for action is at hand. La última hora de actuar está cerca. We tremble with the violence of the conflict within us, of the definite with the indefinite, of the substance with the shadow. Temblamos ante la violencia del conflicto que arde en nuestro interior, de lo definido contra lo indefinido, de la sustancia contra la sombra. But if the contest have proceeded thus far, it is the shadow which prevails, we struggle in vain. Pero si la contienda ha llegado hasta este punto, es la sombra la que triunfa, luchamos en vano. The clock strikes, and is the knell of our welfare. El reloj da la hora, y ese sonido es la campana fúnebre de nuestro bienestar. At the same time, it is the chanticleer note to the ghost that has so long overawed us. Al mismo tiempo, es el canto del gallo para el espectro que tanto tiempo nos ha intimidado. It flies, it disappears, we are free. Desaparece, se desvanece, somos libres. The old energy returns. La vieja energía regresa. We will labor now.
Trabajaremos ahora. Alas, it is too late. Ay, es demasiado tarde. We stand upon the brink of a precipice. Nos detenemos al borde de un precipicio. We peer into the abyss, we grow sick and dizzy. Asomamos la vista al abismo, sentimos náuseas y vértigo. Our first impulse is to shrink from the danger. Nuestro primer impulso es alejarnos del peligro. Unaccountably, we remain. Inexplicablemente, nos quedamos. By slow degrees our sickness and dizziness and horror become merged in a cloud of unnameable feeling. Poco a poco, nuestro malestar, vértigo y horror se funden en una nube de sentimientos innombrables. By gradations, still more imperceptible, this cloud assumes shape, as did the vapor from the bottle out of which arose the genius in the Arabian Nights. Mediante gradaciones aún más imperceptibles, esta nube toma forma, igual que el vapor que surgió de la botella en la que se alzaba el genio en las 1001 noches. But out of this our cloud upon the precipice's edge, there grows into palpability, a shape, far more terrible than any genius or any demon of a tale, and yet it is but a thought, although a fearful one. And one which chills the very marrow of our bones with the fierceness of the delight of its horror. Pero de esta nube que nos rodea en el borde del precipicio, surge algo palpable, mucho más terrible que cualquier genio o demonio de relato, y sin embargo no es más que un pensamiento, aunque temible, que hiela la médula de nuestros huesos con la ferocidad del placer que encierra su horror. It is merely the idea of what would be our sensations during the sweeping precipitancy of a fall from such a height. No es más que la idea de cuáles serían nuestras sensaciones durante la vertiginosa caída desde tal altura. And this fall, this rushing annihilation, for the very reason that it involves that one most ghastly and loathsome of all the most ghastly and loathsome images of death and suffering which have ever presented themselves to our imagination, for this very cause do we now the most vividly desire it. Y esa caída, esa aniquilación vertiginosa, justamente porque implica la más horrenda y repugnante de todas las imágenes de muerte y sufrimiento que jamás se han presentado a nuestra imaginación, por esa misma razón la deseamos ahora con mayor viveza. And because our reason violently deters us from the brink, therefore do we the most impetuously approach it. Y debido a que nuestra razón nos aparta con fuerza del borde, por eso nos acercamos a él con mayor impetu. There is no passion in nature so demoniacally impatient, as that of him who, shuddering upon the edge of a precipice, thus meditates a plunge. No hay pasión en la naturaleza tan demoniacamente impatient como la de quien, estremeciendos al borde un precipicio, así contempla arrojarse al vacío. To indulge for a moment in any attempt at thought, is to be inevitably lost, for reflection but urges us to forbear, and therefore it is, I say, that we cannot. Ceder, por un instante, a la más mínima reflexión es perdernos de modo irremediable, pues la reflexión nos incita a abstenernos, y por eso mismo, digo, no podemos hacerlo. If there be no friendly arm to check us, or if we fail in a sudden effort to prostrate ourselves backward from the abyss, we plunge, and are destroyed. Si no hay un brazo amigo que nos detenga, o si fracasamos en el intento repentino de echarnos atrás desde el abismo, nos lanzamos y perecemos. Examine these similar actions as we will, we shall find them resulting solely from the spirit of the perverse. Examinemos estas acciones semejantes como queramos, hallaremos que surgen únicamente del espíritu de lo perverso. We perpetrate them because we feel that we should not. Las cometemos porque sentimos que no deberíamos hacerlo. Beyond or behind this there is no intelligible principle, and we might, indeed, deem this perverseness a direct instigation of the archfiend, were it not occasionally known to operate in furtherance of good. Detrás de ello no hay principio inteligible, y podríamos, de hecho, considerar esta perversidad como una instigación directa del archidemonio, de no ser porque ocasionalmente se sabe que actúa para promover el bien. I have said thus much, that in some measure I may answer your question, that I may explain to you why I am here, that I may assign to you something that shall have at least the faint aspect of a cause for my wearing these fetters, and for my tenanting this cell of the condemned. He dicho tanto para, en cierta medida, responder a tu pregunta, para explicarte por qué estoy aquí, para ofrecerte algo que tenga al menos la apariencia de una causa de por qué llevo estos grilletes y habito esta celda de condenado. Had I not been thus prolix, you might either have misunderstood me altogether, or, with the rabble, have fancied me mad. De no haber sido tan prolijo,
Habrías podido malinterpretarme por completo, como la turba, imaginar que estoy loco. As it is, you will easily perceive that I am one of the many uncounted victims of the imp of the perverse. Tal como están las cosas, percibirás fácilmente que soy una de las muchas víctimas incontables del duende de lo perverso. It is impossible that any deed could have been wrought with a more thorough deliberation. Es imposible que algún acto haya sido llevado a cabo con mayor deliberación. For weeks, for months, I pondered upon the means of the murder. Durante semanas, durante meses, medité sobre los medios para cometer el asesinato. I rejected 1,000 schemes, because their accomplishment involved a chance of detection. Rechacé 1,000,000 de planes, porque su ejecución implicaba la posibilidad de ser descubierto. At length, in reading some French memoirs, I found an account of a nearly fatal illness that occurred to Madame Pelot, through the agency of a candle accidentally poisoned. Finalmente, al leer unas memorias francesas, hallé la historia de una enfermedad casi mortal que padeció Madame Pilau, causada por una vela envenenada por accidente. The idea struck my fancy at once. La idea me atrapó de inmediato. I knew my victim's habit of reading in bed. Conocía la costumbre de mi víctima de leer en la cama. I knew, too, that his apartment was narrow and ill ventilated. Sabía también que su habitación era estrecha y mal ventilada. But I need not vex you with impertinent details. Pero no es necesario molestarte con detalles impertinentes. I need not describe the easy artifices by which I substituted, in his bedroom candlestand, a waxlight of my own, making for the one which I there found. No tengo que describir los sencillos artificios con los que sustituí, en el candelero de su habitación, una vela de cera hecha por mí por la que encontré allí. The next morning he was discovered dead in his bed, and the coroner's verdict was, death by the visitation of God. A la mañana siguiente lo encontraron muerto en su cama, y el veredicto del forense fue, muerte por intervención de Dios. Having inherited his estate, all went well with me for years. Tras heredar su patrimonio, todo marchó bien para mí durante años. The idea of detection never once entered my brain. La idea de ser descubierto nunca pasó por mi mente. Of the remains of the fatal taper I had myself carefully disposed. Yo mismo me deshice con cuidado de los restos de la fatídica vela. I had left no shadow of a clue by which it would be possible to convict, or even to suspect me of the crime. No había dejado ni la menor pista que permitiera condenarme o siquiera sospechar de mí. It is inconceivable how rich a sentiment of satisfaction arose in my bosom as I reflected upon my absolute security. Es inconcebible cuán profunda satisfacción surgía en mi pecho al reflexionar sobre mi seguridad absoluta. For a very long period of time I was accustomed to revel in this sentiment. Durante mucho tiempo me acostumbré a deleitarme en este sentimiento. It afforded me more real delight than all the mere worldly advantages accruing from my sin. Me brindaba un placer más auténtico que todas las meras ventajas mundanas derivadas de mi pecado. But there arrived at length an epoch, from which the pleasurable feeling grew, by scarcely perceptible gradations, into a haunting and harassing thought. Pero finalmente llegó una época en la que esa sensación placentera se transformó, a través de gradaciones casi imperceptibles, en un pensamiento obsesivo y atormentador. It harassed because it haunted. Atormentaba porque perseguía. I could scarcely get rid of it for an instant. Apenas podía librarme de él ni por un instante. It is quite a common thing to be thus annoyed with the ringing in our ears, or rather in our memories, of the burthen of some ordinary song, or some unimpressive snatches from an opera. Es algo bastante común verse molestado por el zumbido en nuestros oídos, o más bien en nuestra memoria, del estribillo de alguna canción trivial o de algún pasaje poco notable de una ópera. Nor will we be the less tormented if the song in itself be good, or the opera air meritorious. Ni dejaremos de sentirnos atormentados aunque la canción en sí sea buena o la pieza de ópera sea meritoria. In this manner, at last, I would perpetually catch myself pondering upon my security, and repeating in a low undertone the phrase, I am safe. De esta forma, finalmente, me sorprendía a mí mismo pensando en mi seguridad y repitiendo, en voz baja, la frase, estoy a salvo. One day, whilst sauntering along the streets,
I arrested myself in the act of murmuring, half aloud, these customary syllables. Un día, mientras deambulaba por las calles, me detuve al sorprenderme murmurando a media voz estas sílabas habituales. In a fit of petulance, I remodeled them thus: I am safe, yes, if I be not fool enough to make open confession. En un arrebato de petulancia, las modifiqué de este modo: estoy a salvo, sí. Mientras no sea tan necio como para confesarlo abiertamente. No sooner had I spoken these words, than I felt an icy chill creep to my heart. Apenas pronuncié estas palabras, sentí que un escalofrío helado me invadía el corazón. I had had some experience in these fits of perversity, whose nature I have been at some trouble to explain, and I remembered well that in no instance I had successfully resisted their attacks. Ya tenía algo de experiencia en estos arrebatos de perversidad, cuya naturaleza me he esforzado en explicar, y recordaba bien que nunca había logrado resistir con éxito sus embates. And now my own casual self-suggestion that I might possibly be fool enough to confess the murder of which I had been guilty, confronted me, as if the very ghost of him whom I had murdered, and beckoned me on to death. Y ahora mi casual autosugerencia de que tal vez fuera tan insensato como para confesar el asesinato que había cometido, se me enfrentó, como si fuera el mismísimo espectro de aquel a quien maté, y me llamara hacia la muerte. At first, I made an effort to shake off this nightmare of the soul. Al principio, hice un esfuerzo por librarme de esta pesadilla del alma. I walked vigorously, faster, still faster, at length I ran. Caminé con energía, más rápido, aún más rápido, hasta que corrí. I felt a maddening desire to shriek aloud. Sentía un deseo enloquecedor de gritar con todas mis fuerzas. Every succeeding wave of thought overwhelmed me with new terror, for, alas, I too well understood that to think in my situation was to be lost. Cada nueva oleada de pensamientos me sobrecogía con un terror renovado, porque, yo comprendía, demasiado bien, que pensar, en mi situación, era perderme irremediablemente. I still quickened my pace. Aún aceleré más el paso. I bounded like a madman through the crowded thoroughfares. Salté como un loco por las calles atestadas. At length, the populace took the alarm, and pursued me. Por fin, la multitud se alarmó y me persiguió. I felt then the consummation of my fate. Entonces sentí que mi destino se consumaba. Could I have torn out my tongue, I would have done it, but a rough voice resounded in my ears, a rougher grasp seized me by the shoulder. Si hubiera podido arrancarme la lengua, lo habría hecho, pero una voz áspera resonó en mis oídos, y una mano más áspera me sujetó del hombro. I turned, I gasped for breath. Me volví, jadeé intentando respirar. For a moment I experienced all the pangs of suffocation, I became blind and deaf and giddy, and then some invisible fiend, I thought, struck me with his broad palm upon the back. Por un instante sentí todas las punzadas de la asfixia, me quedé ciego, sordo, mareado, y entonces algún demonio invisible, pensé, me golpeó con su ancha palma en la espalda. The long imprisoned secret burst forth from my soul. El secreto largamente reprimido brotó de mi alma. They say that I spoke with a distinct enunciation, but with marked emphasis and passionate hurry, as if in dread of interruption before concluding the brief but pregnant sentences that consigned me to the hangman and to hell. Dicen que hablé con una enunciación clara, pero con marcado énfasis y con apremiante pasión, como temiendo ser interrumpido antes de concluir las breves pero contundentes frases que me condenaron a la horca y al infierno. Having related all that was necessary for the fullest judicial conviction, I fell prostrate in a swoon. Después de relatar todo lo necesario para la más completa convicción judicial, caí postrado en un desmayo. But why shall I say more? ¿Pero por qué decir más? Today I wear these chains, and am here. Hoy llevo estas cadenas, y estoy aquí. Tomorrow I shall be fetterless. But where? Mañana estaré libre de grilletes. ¿Pero dónde? The end. Thank you for listening, and please subscribe for more bilingual stories. Check our playlist section to find optimal listening material for your language learning. We wish you a wonderful day.